Khrista temeim salem abener. Asenoki ken kar dena tadi. Ni asenok ajak tenüng nung tashi mija sarasademdi. Kibuba dang Tsüngrem, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tang mapang nung indizüker mapang tatsüka na kena dendang ano, onok ajak temoatsü angutsüsa, na iba mapang mishiteta nai moajang. Yisu tenüng nung sarasademer, na mulungba ama sa. Amen. Ken züngdangba 75. Hymn number 75. Ken züngdangba 76, 76. Ken züngdangba 77. 78. Hymn number 78. Tatamar chuba kurang aser manten, ajak toktsür alima yabo. Bethlehem nung tali takata malu, na asotsü asoshi. Arung Yisu kü mulung jagi, kü mulung nung tali tadir. Arung Yisu kü aser pai tebu dang mepishitsü, parnok dang tai tokanga. Akümzüsa, yari angashiba Yisu, akümzüsa, lai nung ni metet. Züngdangba TRT, hymn number 88. Arung tamang akar, ajak tepela nung, nenok ajak. Praise and worship anir choir nem dang kanga pelaba metetdaktsür. Temerangertem koika tenok dang sai ka dang liaka kokteta dang. Tanabuba Christmas sentong nung adensa ta marogo. Tsüngrem chir ajak dang maneni dang Christmas salem metetdaktsür. Nüngdaker yamai metetdaktsür. Benjong piyonga Christmas sentong nung shilem akir ajak dang arogoi kanga dang pelar ta asüba metetdaktsür. Ano tenüng ka atetnübaji Süngti Kongro telok, pre-Christmas, asenok first week of December nungi tenzük. Anungji parnok December 1 nungdaki decoration inoka tenzükba. Ano aji sati to lir südi to. Ta asüji decoration to kene nokli ano sati arli dang to akin li. Ta dang tesüngmangtsü parnoka bilema aruba nguogo. Kima nung, aser kilong nung, ita peyonga mazüngi dang, parnokbo yangi remonokdaker ko ya, asenok shiba sa memetet Süngti Kongroji, mungudang, süngdonga nokdang angur, narutem angur. Saka parnok ita peyonga timtemogo, Tsüngremi parnok moajang. Nisungtemi parnokji moaka, kari kiyonger sü meteta litsü. Saka Tsüngremi parnok mapa meranga yokba angu, arogoi kanga dang pelar ta asübaji maneni metetdaktsür. Christmas feast asenok tanüba chiogo. Aser iba dak dang tashi share tao nung yangi senep nung mena lir. Deacontem, parnoki anir, mapang sür, arogo sür, parnoka ita piyonga, shisabula, asenok chiyongdaktsütsü atemaji, local, iba local ak kong nungi angutsü ta. Mesüra banga aontsü tajung kong nungi angutsü ta, parnoka ala sentongji aika dang atong arung ja. Item tenüken aika kiarur tanepto parnoki chiyongdaktsüba. Anungji parnok ajak dang kanga pelar ta asüba arogo yaji metetdaktsür. Ano iba dang külemi ushers tema mezüng tangteti dang parnoka anübo manung, lua main road nungji kar anüker, telung nung anüker ta, aser chiyong peshinüba table ajak nung parnoki nüka ta arogo. Youth ushers tema kanga pelar ta asüba metetdaktsür. Oda ketdang südangji aiben motong mesüa lir, merajema lir, agütsütsüla asüdang magütsütet, yaritsüla asüdang meyaritet, aji merajem meimchir limitation lir. Anungji motongtepba kar lirang yimli bilema tai tokang ta aji metetdaktsür. Maneni Tsüngremi iba Christmas benjong munger moajang. O arung, Kibuba dang asenoki tenti arung, asen tekümtet lung dang asenoki tepela ola yokti arung. Tenüngsang agi asenoki pa tsüngdangi oti arung, tenüngsang ken agi asenoki pa dangi tepela ola yokti arung. Kechiaser Kibubaji Tsüngrem tulu ka lir, aser tsüngremtem ajak madak chuba tulu ka lir. Tsüngrem oi ajak moajang. Iba tesüngjem aonung, May 2, 24, asen kümtetdakba Kibur Khrista asoba benjong mung sentong tulu nung koika tena arudaki, aser yangi tatembangbuba sentong nung atentsü asoshi iba temeshi tekülemdaki koika aita lir. Aser ano media ajanga atenertem koika lir, arogo tenüng nung aser menden tenüng nung ajak pela agizüker. Amangmapur ajaki küm tetenzük nungi kanga dang yongya sarasadema iba benjong mung anogo asoshi yongya ataogo. May 2, 24 Christmas sentong temenungratsü ka tembanga odar. Yisu asoba ajanga pai asenok nem yimjung aser tepela bener arutsüogo. Asenoki pa tulutiba Tsüngrem, kiburtem madak kibur ta tenüngsanga tushia külemdi. Asenok tao nung sentong tarensen jangratemtsü ka renema lir. Asenoki iba sentong ya agia aludang, yangi tesenteper ajak temoatsü angutsü sarasadema mendi. Tao nung Christmas kenden mapang aji choirtemi kanga dang longsua tanela nung agiogo, parnok dang kanga dang pelar. Asen den pianist Miss Taochimen lir, aser onük jembir asen pastor Reverend Kika Jamir ta alitsü. Asenoki iba tekülem tenzüka aser temoatsü meshia, ken ka tendi, ken züngdangba 74. Hymn number 74. Ken züngdang maneter pezü, lapokra asenok ajak külemi nokdaker tendi. Santa nükertem amang nung sannüka alita, tenyartem alua tanü taksang watsü. Tanü Yisu aso ajak pelang, pai tepela bener aru pa nüksanga. Parnok tsübua alidang ashitettsü kodang, tepelatsü osang meimchir nem bentsü. Tanü Yisu aso ajak pelang, pai tepela bener arung pa nüksanga. Dawid jenti nung pa aso, Dawid kidong nungi, Kibur Yisu Khrista tamaitsü ya lir. Tanü Yisu aso ajak pelang, pai tepela bener arung pa nüksanga. Tsüngrem sentsü wangshi dakjang ali nung tesene, nisung rongnung tepela tulu alitsü. Tanü Yisu aso ajak pelang, pai tepela bener arung pa nüksanga. Telok mendi. Iba sentong Tsüngrem temoatsü nung len aniang ta sarasademtsü Mrs. R. Akümla Imchen la dang asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Hallelujah, ajak madak tulusang, takoksang, taküm aliba Tsüngrem. Tebur tajung nikongtsütsü mapang tajungtiba, tanaben yangi arua kina külemtsüsa nai onok ajak nem mapang tajung moatsü nung Kibuba Tsüngrem ne tenüng kanga dang asanger. Mapang talaka nungi arogo purtemi iba sentong yanglua sarasadema ataba, yasüng nungi tenzüker kanga dang temoatsü nung, shilem agir ajaki kanga dang junga agia temoatsü ngua arudang Kibuba Tsüngrem ne tenüng kanga dang asanger. Tao nunga yangi iba süki, shirnoksa arua na külemtsü, temulung jang nung terungyaba tulu bener arua lir. Aru naka marutetba pur, media ajanga tesem balala nungi shirnoksa iba tekülem nung tendaki Kibuba Tsüngrem, iba kilungi aiter dang nungibo parnok nai talidang moajang mano, kechiba süra parnok mokokmin bener aru naka marutetako, anungji parnok danga nai taoji balaka dang sayuang ni ta ne dang mepishia sarasademer. Kibuba Tsüngrem yasüng nungi tenzüker iba Christmas sentong agiyonga arudang, taküm mezüng January anepdang ne dang sarasadema tenzükba, ita 2025 jajayonga arudang, iba Christmas nung inyaktsü sentong balala yanglua yur tetsü tajung aika, tebu tajung aika, chirnur tajung aika dang iba Christmas metongteti Kibuba, iba alima nungi pilaogo. Saka yangi tenteta aliba purtem aser media ajanga tesem balala nung mener iba tekülem dak nung, tekülem nung atenertem dangbo nai kanga dang meima iba anogo tongtetdaktsüogo. Hallelujah, hallelujah, ne tenüng kanga dang asanger. Saka Kibuba Tsüngrem, onoki iba Christmas asoshi, alima taküm chiyungtsü asoshi, sübu sülemtsü asoshi, ki sübutsü naru tajung inoktsü sentong dang yanglur iba Christmas moa lirabang, item tamakok asoshi tao nung ni ne dang onok ajak asoshi tatok meshia sarasademer. Christmas tetezü, Yisu Khrista, Tsüngrem Chir Yisu Khrista alimai tila küma arur, onok menen alangzüktsü, onok nem takümtet tashi renemtsütsü, tila küma aruba anogo. Shirnoksa Kibuba Christmas otsü tejangja angateta, agizükteta nai mulungba ama ne sentsüwangshi tonga inyaktetogo parnok taküm kibong nai talidang moajang. Shirnok alima shinungdang iba Christmas moa arudaki Kibuba Tsüngrem tao nung, ni nungi shir, ozü kibong nungi shir, alima shinungdang moa aruba kar danga lira Kibuba Tsüngremi aorsang tatembang nung, kangkidong nung, paradise nung alitsü jenjang tashi ajangzüktepa taküm Tsüngremi tao nung alima shinungdang moa aruba Christmas, Kibuba Tsüngrem tejangja tao nung tatembangbuba Christmas sentong nung Kibuba iba temoatsü na nungi ngutettsü. Yangi mena aliba purtem aser tesem balala nungi media ajanga iba tekülem nung atener ajak dang nai iba taochi maongka ngudakjang kodo ta ne dang taochi meshia sarasademer. Hallelujah, taküm aliba Tsüngremi kanga dang aochiogo. Christmas tetezü yimjung tesünep temeim. Iba temeim mapa inyaktsü, item ajak rongnung temeim ajak dang tulutiba, kari danga temeim mapa inyaktsü, atsü ayonga inyakaka nungnanga inyaka lira nai tatok agüjang. Ochi mulungjang agi temeim mapa kar danga inyaka lira nai talidang moajangma. Kibuba Tsüngrem, iba küm süngtema arutsü anogo trok dang anunga yur. Ano onoki küm tasen ka kanga dang yongya atadagi, iba asoshia sentong balata renema onok kanga dang yongya lir. Saka tarutsü aliba menüt saka nintanga onoki shiteta maka nungji, taküm aliba Tsüngremi ita 11:25 nai koma kümzüka aniaru. Yimli bilema iba anogo trokjia ne taochi teka agi süterdang kümzüka, kija taküm kibong ajunga nai kümzüka lenaniang. Aser küm tasenjia ajurutettsüsa Tsüngremi onok ajak nem arishi anema aliba taküm nai moajangma. Kibuba Tsüngrem na alimai marui lirabang, taruba küm Christmas tatembangbuba sentonga, yangi mena aliba pur, media ajanga tesem balala nung na külemertema Tsüngrem nai onok ajak nem arishi moajang, anema aliba taküm nai moajang aser ne den tezüngzüktepba tasen ka yur. Taruba Christmas anogo nungjibo, ne sentsüwangshi tonga kija taküm kibong shia inyakteter, hallelujah ta ne nem tenüngsang agütsütettsüsa, onok taküm jenjang tanela jenjang ajak renemtettsü Tsüngrem nai onok ajak moajang ni ta, ne dang taochi meshia sarasademer. Tao nung yangi ano kenten sentong kanga dang tajung ayongzüka lir. Nai shimtetba nelartemi parnok nem nai tamang tangatetba tajung agütsür. Koba nisung ajaki shilem agitettsü, aser tanela anir aruba nung shilem tulutibaji kendenba ya lir. Aser shiranger asoshi alima shi nung taneptsü, tanela nung taneptsü angutsüba senti mozü tajungtibaji kendenba ajanga lir ta ken zülur ya shiba ama. Aser David chubai, kongki ola tapu balala agi Tsüngrem tenüng sangang ta shiba ama tao nung yangi sentepa aliba pur. Lokti ajaki shilem agitettsüsa telok balala shirnoki iba kenden sentong nung shilem agitsü lir. Parnok ajak taküm nai meshitetjang. Nisung shia taküm nai meshitetjang. Parnok tebang nungi adokba kensüla junga na kodaker kensüla mesüka kümdakjang. Aser tanela nung shiranga alira taneptsü angutsü. Shir nung shiranga alira taneptsü angutsüsa iba ken ajanga. Kechiba süra Kibuba Tsüngrem ken ajanga, tanela shiranga alir, shi nung shiranga alir asoshi, senti mozü tajungtibaji ibajia ta asünungji Kibuba iba temoatsü ngutettsüsa, shirnoki shilem agidir parnoka nai moajang, shirnoki kü dang sür iba sentong tajung atongtetogo parnok taküm kibonga nai talidang moajang ano tarutsü nung iba dang nungi tali tajungtiba ne sentsüwangshi asoshi inyaktettsü nai moajangma. Hallelujah. Kendener dang nungibo mena lirang tali temoatsüba asütsü nai moajang. Hallelujah. Tao nung menden nungi shir, shilem balala agitsü aliba pur ajak nai meshitetjang. Balaka ozü sanüker shiba ajemalua yangi sentepa aliba kilong nung aliba pur, tesem balala nung mener na külemba pur ajak temoatsü angutsü meji nung, tanela nung sarasadema ajemalua Khrista neji nükmen onak nung ajemdaker kuli asütsü sarasadema renemdaki, Kibuba Tsüngremi pa taküm ne ain nung ajungketa amshiang, pa bang nungi adokba ken oa junga na kodaker kensüla mesüka kümdakjang. Aser yangi sentepa aliba pur aser tesem balala nung mener na külemba pur ajak na nungi temoatsü balaka ngur. Iba tatembangba 2024 tatembangbuba Christmas sentong nung na ajura pei kecha taküm aser kib nung Khrista agizüka Kibuba na nungi temoatsü ngua. Iba küm jajatsü aser küm tesembaji ajurutsüsa nai onok ajak renemjangma. Kibuba tang nungi tenzüker iba sentong kechisa inyakdir item ajak nung ne taochi tiari leniba tenang ta, taküm aliba Tsüngrem nung, Tsüngrem ket nung, taküm mapang sentong ajak bendanga yuja, ne tatemba leniba tena moajang ni ta, sarasademer Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Sentong asem dangi arudi. Onük Khrista neji nükmen. Mezüng Korin 3:11, Mati 7:24, Galatia 5:1. Iba laishiba tukong nungji amendaker, Khrista neji nükmen ta asüba onük, asen pastor Reverend Kika Jamiri bener arutsü, tang onük jembitsü asoshi pa nem mapang lapoktsür. Teti dang amtsübo aliba mendenbuba, telok tesentepertem, tanabenbuba Tsüngrem o jembitsü asoshi, pela shishia noktaker. Ni asenok den Tsüngrem o ka azünger, Mati 1, tukong 18, tukong 21. Mati 1, tukong 18, 21. Yisu Khrista asobaji yamai atalok. Yisu tetsü Mary Yosep den kibong akümtsü renema jembir alidang, parnok ano kibong makümjungi, Tanela Temeshi ajanga la temang mazüngi akümba meteta aru. 21ji. Lai jabaso ka asotsü aser nai pa tenüng Yisu ta ajatsü. Kechiyong pai pei pur nüburtem parnok temenen nungi kümzüktsü. Tsüngrem o azüngba ajanga, sentepa aliba purtem ajak moajangma. Asenok ajak ken nokdaka tadi. Nokdaka dang dang Tsüngrem dang tashi mishia ni sarasademer. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, Tao nunga yangi Christmas benjemongertem külemi longjemer ne o nung shisadangdang, Tsüngrem Tanelai onok sayuangma. Nisung shia nüngdakba yari tangatetbaji nai agüjangma. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademdi majunga ne mulungba madang sang. Amen. Amentsü. Tanep asenok den Khrista nüchi nükmenji jembi arogo, aser tesadang ka jembi. Nükmen indang jembi, aser tang nüchi indangji Tsüngrem oi koba tangatetba ka agütsür, iba indang asenoki tera angatettsü merangtsü. Talenba ka nungi salaba jaji nüchi ta asenoki odang in general nung angatettsü akok. Saka ano Khrista ya agütsüba nüchiba yabo freedom from sin. Temenen nungi nüchi agütsüba Christmas takinübaji ibaji ta angateter. Rom tapu 6 tukong 18 nung, nenok temenen nungi nüchi aka kümer külen Khrista lartem küma lir ta ashi. Shinoki temenen toktsü, parnok aji nüchi akaba purtemji parnokji lir. Temeneni parnok dak yimsü masür. Parnok temeshiba lar küma lir. Temeneni parnok madak tashi kayong ila maka aji. Aji nüchi purtemji ibaji lir. Saka ano Khrista ya agütsüba nüchiji iba alima nung dang asenoki merajembatsü südi. Beyond our understanding. Iba nüchibaji kodang kotak tongtir, Khrista ya agütsüba nüchiji ano talidang asenoki rajemtsü. Yisu Khrista asoba tensa mapang nungji, Yihuda nungertemji tamang, tanela, tekülemba, nüchi makai liasü ta asenoki angazüka lir. Kechiaser Roman government-i dang alima junga nung yimsü aser asünungji, aser iba mapang nung Caesar Augustus shiba Rome chuba liasü. Pai Herod chuba nem Yihuda nung yimsü asütsü tashi agütsür yimsüsüba mapang liasü. Anungji iba ma tensa ka nung ya, nüchiji koda maka sarbang, tao nung asenok külemba ama ya külemtsübaji makok liasü. Kechiaser Christiantem, Tsüngrem dak amangertem rishikangshiba mapangja liasü. Tensa anogo mapang ajakji, nüchi makaba mapangtem, Yihuda nungertemi, Israel nungertemi parnok taküm nung ajangshi aru. Kechiaser parnok külemdi ta asünung külemtsübaja, Rome nungeri Yisu masüdang nungi parnok, par tashi nungji alimaji amer aru asünungji, Tsüngrem külemtsübaji kirong toka toktsür. Parnok Torah lir. Teji lai ozüng, Mosa ozüng, rong toka toktsür. Aser Rome nunger külemba Tsüngrem temjang külemang ta asüba mapang, parnoki Tsüngrem aika külemer. Aser soldier, shinok Rome sepai nung tena li, tamangertemjibo Rome sepai nungi anenang ta asüba mapang. Anungji aji Tsüngrem külemtsü asoshi, aser alima shi nung jangartema litsü asoshi, item ajak nungji parnok oda nüchi makaba mapang ka liasü. Nüchi makaba. Anungji iba tendakji parnok Torahbaji amshir asünung, amshiruba mapang nungji sacrifice, tela, Tsüngrem nung tela agütsür. Saka ano parnok telaba nungji ano parnok tesünep ka manguba mapang. Torahji dang benshi parnok ano. Anungji ozüngji dang benshi nungji parnok den tesünep Tsüngrem nungi parnok ozüngji benshi dang ashi temulungjang telonglen Tsüngremi agütsüba tesünep jagi yimsümsü liasü. Parnok nüchi maka, timla maka, mezüng tang mapa, innumerable sacrifice oa agütsür tela na. Saka sa iba jagi parnok anisü magütsü, timla magütsü. Tsüngrem mulungba, mudongteti aliba mapang, shitakba nüchichi parnok taküm nung maka liasü ta aser ya. Anungji, Yisu Khrista asotsüba mapang ya, nüburtem Tsüngrem dak amangtsü liberty, nüchi ka yongyaba mapang ka liasü tensa mapangji. Aser iba tensa nung ya, Mary aser Yosep na do kodang engagement agi, Tsüngrem tanela tejembiba ka liasü. Yisu to Tanela Temeshi ajanga Mary tebok nung to conceive asü. Engagement dang agi ano mesadi. Ibai tatalokba onsüra tulu liasü. Ya tesümangtsü ka dang. Saka Tsüngremi Yosep den jembi, na tetsübu ja. Tsüngrem Tanelai pongmang nungba den jembi, na tetsübu. Christmas ji Khristai bentsürba, Khrista asoba Christmas ba ya. Oda nisunger, sentong atendanger. Engagement agi nung, Tanela Temeshia conceive sarokba bilemdang ba. Anungji nisunger sentong atendanger, Tsüngrem jungkai adokba. Nisungi comprehend asütsü makokba, rajemtsü makokba ka. Christmas ya medical science atendanger, Tsüngremi inyakba anogo tulu liasü. Medical science atendanger. Christmas ya nisunger maksü bener oa adokba. Nisunger terata, tetsübu, item ajak bener oa adokba Christmas. Tsüngremer Tanela Temeshi jungkai adokba Christmas. Ibai alima dangi Khrista asenok nem iba tensaba ya, Khrista asoba tensaba ya, nüchi bentsürba anogobaji liasü. Mati 1:20 nung, Kibuba tenyar kati pa dang pongmang nung adoka ashi, Dawid chir Yosep, Mary ne kinungtsü asütsü anioktsü, kecha tetsübu ma ta asüba na. Tetsübu ma. Ladak tangloka alibaji Tanela Temeshi ajanga ta asü süngdong naji. Anungji Christmas ji tesüngmangtsü ka lir. Khrista dak amangba taküm kaji, tamang agi dang, Tanela Temeshi tashi nung, asenok tetenzük dang nungi, Yosep, Mary na nungi tenzüker, Tanela Temeshi dang jembia aruba. Anungji asenoki Tsüngremer Tanela nung pa den jembia alitsübaji, tanga yimsü aika dang nungi ibai balaka lir. Tekong 8 nung, Luk 2 tekong 8 nung, aser iba linük nungji sannükertem moa nung aonung san telok nüka liasü. Iba Khrista asoba aonung, moa nung, Boaz aser Ruth na lu nungji sannükertemji pei san aor aoa lita, shiruru tesashi samatsü lita, pei lemlokba duty baji, pei koba nungja li, idakji kanga temulung agüja nüka liba aonung ibai liasü. Aser iba aonung Kibuba tenyar ka parnok dangi jungkai adoka, aser Kibuba sentsüwangshi parnok madak yalok, Tsüngremer sangwa parnok madak aru, temeshi tenyar aru, parnok asoshi ibai nüchi osang sangoktsüba Tsüngremer Tanela Temeshi jungka adokba aonung ka ibai liasü. Aser tenyar jagi sanükertem dang ashi, tetsübo, kechiaser ajiang, ni nenok dangi tepela osang tajung bener arutsür. Good news. Good news bentsür ta. Ni chiba osang tajungji nenok dangi bentsür kodi ta. Aser iba good news ji kechi liasü? Asenoki teti azüngba Tsüngremi alima oda meim nung asübaji, pai pei ajaso shir agütsü. Tsüngremi alima meimba, pa chir Yisu Khrista agütsüba. Tsüngremi meimba ya tesüngmangtsü ka lir. Asenokibo, asenok dang meimertem dang meimchir, liba liru nung yabo meimer aiben. Asenok dang shiri ajunger, shiri agütsür, shiri asenok atema aiben, na? Mapa tajung inyaker. Parnok denji asenoki meimteper. Saka Tsüngremi pa chir Yisu Khrista asenok nem agütsüba yabo, pa temeim yabo, iba good news, iba nüchi sangdong yabo, alcoholic tem atema, yi agi jembangar lirtem atema nüchiba. Shibai nangzüker, shibai iba bushir, taneptsü. Shirnok, pei ajunga saba purtem lir, shirnok jenjang makartem lir, shirnok kimaim nung nung prostitute mapang yaka jajar. Item dangi osang tajung. Yisui kümzüker, Yisui na meimer ta. Iba nüchi osangji bener arutsüba anogo lir. Muru muru nisungtem asoshi, Tsüngremi memulungba lenmang nung jajartem, ashi aortem asoshi, Tebu Tsüngremi pa chir Yisu Khrista yokbaji, nüchi agütsütsü atema yok, pa ajanga shiri amangdir. Anungji, Yisui aser Tsüngremi asenok meima, asenok kümzüktsü asoshi yokbaji kanga mezüngdangtepba Tsüngrem temeim tulu asenok madak arokbaji lir. Pai pei ajaso chir agütsü. Oda ka dang aliba agütsü ta sür to, only son. Iba jagi Tsüngremi asenok meimer ta asübaji proof asür. Tsüngremi pei chir ka dang aliba agütsüba jagi Tsüngrem tamaren pa tebur ajungbaji jungkai adoka sayur. Tsüngrem pa tamaren inner beauty, pa tebur ajungba ka lir, ibaji jungkai adoka ka lir. Aser pai pa chir agütsüba ajangaji, asenok pa dak amangba purtem asoshi nüchi jenjang Khrista asenok nem bener arutsü. Shiri pa dak amanger, shiri temenen toktsü, shiri benshia aliba temenen nemji toktsür, nüchiji iba jaja. Kodak tenyartemi nenok tetsübu ta sanükertem dang ashi. Yisu alima aruba ajanga shisa pulu, tatenten, terata, item ajak bener arutsür ta ashiba. Aser nenok dangi nüchi arutsür ta sangoktsüba ibai liasü. Luk 2 tokong 11 nung ya, tanü nenok nem Dawid yimti nung kümtetdakba ka soja lir, paji Kibuba Khrista. Kümtetdakba Kibuba Khrista nung ya title asem agüja lir. Aser kümtetdakba ta asüdangji ajiba Messiah ta asüba tekümzüker. Asenok asoshi tekümzüker. Yisu Khristaji asenok asoshi nüchi ta shinübaji. Khristaji past, Present, future. Taoba nung, aser tang. Na, taoba nung pa arubaji, aser tangbaja, pa asenok den tena aliba, pai asenok nem agütsüba nüji, iba nungji asenok alir. Aser iba pai asenok nem agütsüba nüjibaji kechi, pai Tanela Temeshi yoktsü, Johan 14:26 nung pai nangzük. Anungji, Tanela Temeshi authority, power, aji asenok nüjiji aji Khrista asenok nem agütsübaji. Aser iba jagibo alima tashi ajak atetaor, alimai nokdangtsü makok. Tang yangi jaka, oa ki alima tatem England, America ajakji ateta, iba Tanela Temeshi tashi jagi tenokdangtsü ajak agenja mapa inyakba Tsüngrem. Aser iba Tanela Temeshiji asenok tamanger asoshi nüjiji ibaji lir. Khrista agütsüba power, authority. Shinoki Khrista dak amanger parnok nem agütsür. Saka ano iba nüjibaji jenjang, iba Tanela Temeshi tashibaji, pai agütsüba powerbaji meshiang ta do, asenok dang mapang ajak nung ashibaji, Luk 11 tukong 9, 13 nung ashiba, meshiang ja. Ano tali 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 dang agütsütsü. Tanela Temeshi tashiji tuluba tuluba dang agütsütsü. Tang akaba agi temulung ser tali ta shi. Sa meshiang, tali dang ano beneloktsütsü. Iba Tanela Temeshi tashiji, outpouring of Holy Spirit. Aser ibaji asenok atema nüji jenjang tulutiba tongtibang Khrista agütsübaji ibaji lir. Khrista asenok nem bentsüra aruba nüjibaji, Khrista tanaben arutsüba future, past, present, future, ano tarutsübaja. Iba nüji aser aji millennium, Khristai küm 1000 yimsü asütsüba. Aji full freedom, liberty baji ibaji aji. Khrista tanaben aruba anogo nung, pai asenok pa yimsüsüba nung tendaktsütsü. Küm 1000 yimsüsübaji aji, full nüjibaji aji ibaji. Nüji ajunga sangdongbaji ibaji asütsü. Tanübo asenoki iba nüji tarok indang ano ajakbo merajemteter, tanü ashir. Tsüngrem o nungji angateter. Saka tali rajemtsü. Jungkai Adok 20 tokong 6 nungji, mezüngbuba shia aruba nung shilem agirtemji tepelatsü. Parnok Tsüngrem aser Khrista putir akümtsü. Tsüngrem aser Khrista putirtem parnok akümtsü. Aser Khrista den küm 1000 yimsüsüba nung atentsü. Iba full nüjibaji, full freedom, liberty anogo asoshi asenoki yongyater. Yisu Khrista shi pa nem agütsüba title baji, ano pa Tsüngrema Kibuba ta shia lir na. Hey, tanga zangba nungdo. Pa nem Kibuba ta agütsü, aser Kibubaji kechi ta asüng paji Tsüngrem ta shi. Anungji paji tatembang, tashi amba, authority akaba, aser pa ajak tiyanglur. Yisu Khrista ja Tebu Tsüngrem den iba taoji kasaji bena lir. Pa dak amangertem pa tashi jagi suida yur, kümzüka yur. Pa Tsüngrem, Khristaji Tsüngrem. Ni, Kolosi 2:10. Aser shiba aina ajak aser pangdak tashi ajak madak tekolak lir. Oda pa dak nenok tapensaba takümji kar. Iba Kibuba Yisu Khrista Tsüngrem. Shiba pangdak aser ain madak Kibuba, pa dak asenok tapensa takümji kar ta sür. Asenok mapensaba aika dang alitsü akok. Saka asenoki pa dak amanga, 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 anogo shia Khristai asenok nem tapensaba tashi agütsür. Teperibaji pai asenok nem agütsür. Aser ibaji anogo shia asenoki tamang agi pa nungi agizüker. Luk 2:13, 14 nung ya, aoksa tenyar denji kotak telok jenti adoka, Tsüngrem tenüngsang ashi, tematiba nung aliba, Tsüngrem dang sentsüwangshi. Alima nung tesünep, nüchi bentsürba sangdongba anogoji ibaji liasü. Tesünepba jaji, nüchi jenjangba jaji, Khristai bentsürbaji ibaji liasü. Aser iba mapang nung san tanükertem kati ka den jembitepa ashi. Asenoki kechi angashi, kechi angu, eyewitness. Ibaji, tenyari ashibaji oa reprangdi. Iba nüchibaji sangdongdi. Parnok eyewitness liasü, sanükertem. Kotak tenyar, parnok nung sangoktsübaji na. Tenyar arubaji parnoki angu. Parnoki angashi. Anungji, arung, arung, asen asenokbo. Odang o melili arung, na. Ori sangdongdi arung, kuli südi arung, iba indang alima dang shidi arung. Kodang nüchibaji asenoki asen mulung jagi arur. Tala Temeshi kodang asenok süngtsür. Kodang experience asür. Kodang tekümtet otsüji asenoki meteta kümer, mishi militeter. Mishi militettsü. Asenoki süngchima militettsü. Khrista agütsüba nüchiba jagi, ola madoki militeter. Ola madoki militeter. Ibai koda asenok nem Khrista agütsü. Tokong 16 nungji, aser parnoki ilungao, aser Mary-o Yosep na den, kinü tanurji tsük mejakdak sünung mejanga angu. Ilungao ta asüba jaji, yakta, temulung ajak agi, Khrista indang witness asütsübaji, kuli asütsü atemaji aoa ta waji. Hallelujah. Ilunga, half-minded masü waji. Temulungjang ajunga agi, yakta dang, teyong yaba tulu nung Yisu ajurutsü atema, kinü Yisu ajurutsü atema ao. Asenok ta iba ilungba ja litsüla ja ya Khrista dang anogoshia jajatsüba ya na. Ayartem ta, sangwa mapang ta, amang ta, kecha mali, Khrista den jembitsübaji, Khrista den taküm arnemtsübaji, ilunga liba takümji kanga dang tongtibang lir. Küm 400 Khrista arutsü shina iba ka atalokba nungji, ibai alima dangi nüchi bentsürba anogoji liasü. Asen taküm mapang, asen mulungjang nung Yisu litettsüsa, jagaji azüngtettsüdi. Yisu nem asenok mapangji agütsüdi. Bethlehem yim nung Yisu asoba aonung, tenüng zülutsü atema, Rom chubai ozüng agütsü nungji sentepba pur aika dang. Iba aonung ya, anungji ki sünga nüburtem anenba mapang. Saka Khrista Yisu anentsü asoshi, tanikertem maliba aonung liasü. Pa asotsü asoshi, Mary aser Yosep na tanikertem maliba aonung liasü. Asenok asoshia, mazüngi, alima indang bilemdang, benjong indang bilemdang, Khrista mesütettsüsa liasü. Khrista welcome südi. Iba aonung Bethlehem yimti nung ashiko, takar tulur, temeteter, tashi taiter, aikati pa mesüo südi. Saka innkeeper, nashiki, kibur kidangji dang anenzükdaktsü aji. Arung, asenoki Khrista anenzüktsüsa, anenzüktsüsa, Tsüngrem nung mapang tajungji agütsüdi. Yisu nem asenok azüngteta agütsüdi. Na mazünga na, alima jagi na amokbanga lir na, odakjang, Yisu nem mapang agütsüang. Yisu nem mapang agütsüang. Alima shisa buluba, alima, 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 alima jangratem kentoksang. Tsüngrem den mapang indokang, Tsüngrem den tanela renemang. Yamai, yamai mazüngi lia, Khrista arua tokra koda asütsü. Mati 1:21 nung, jabaso ka asotsü, temenen nungi pai, temenen nungi kümzüktsü ta shia lir to. Temenen toksübaji, asenok Christmas ibaji to. Temenen benshia aliba ka toktsübaji Christmas ibaji to. Kechiba pai jabaso ka asotsü, pai pei nüburtem temenen nungi kümzüktsü ta dang shia lir nung koda. Anungji Yisu asobaji aji temenen nungi kümzüktsü atema aso nung koda. Anungji benshia aliba temenen ka apu ania indokang ta nung ta ashir, saka nai benshia aliba temenen ka indokbaji Christmas ajaji. Na temenen nungi taneptsü angubaji Christmas ajaji. Alima dangi tepela ta ken nung adener. Tepela ji kechi temenen madak takok anguba. Nai temenen indoktsütetbaji aji, na asoshi nüchi anogo aoaji. Temenen medoktsütet koda aser nüchi ta shitettsü aji asenok. Asenok tenük kena modi. Tenük ka modi. Tanü asenok Christmas onük nüchi nükmen, Khristaji nüchi nükmen. Nai temenen toktsütetra, Khrista nung na nüchiba kar Laishiba ashir. Temulungjang nungji bilemdangang. Ola madoki, medoktsütetba temenen kar, nai benshiba temenen kar, rata lir. Tang nungibo iba lenmang nung ni mejajatsü, malitsü, meinyaktsü, nangzükang. Ne mulungjang nung dang nangzükang. Yisu dang nangzüka shiang. Christmas ka ajanga Yisu tenüng nung ni iba temenen toktsür ta nai shirera, na atema nüchibaji, ibaji. Temenen benshi ta shibo nüchi maka ni. Yimya sübaba temenen kechi lir? Indokang. Züzü aliba temenenji indokang. Christmas ji temenen madak takok anguba anogo, nüchi anguba anogo. Adianu, na Yisu talidak lir ma? Melira, ya mapang tajunga Yisu nem talidak, ne mulungjang, asen mulungjang bendanga agütsüdi. Arung Yisu kü mulungjangi ta shiang. Arung Yisu kü mulungjangi idaki na talidak lir. Ashitsü mulung aliasü. Idaki na talidak lir ta nai shirera, taonung na Khrista nungi full nüchi anguba anogo asütsü. O Kibuba, iba aonung nedak amangba adianutem Christmas aika amunger saka temenen medoktsütetba, yimya sübaba temenen kechisa lir. Oba, ne tashi nung indoktsü, nai parnok yaruyang. Christmas aika munga arogo saka Oba, mindokteta to ya. Iba temenen nungi nüchi agüjang. Joko temenen benshiba ojang asütsü. Joko temenen mebilemtettsü. Yisu nai ojang ne. Alar nungi nüchi agütsüba. Joko temeshiba alar akümtsü. Nai agütsüba nüchiba. Tali jangja shiba mapang. Iba Christmas. Iba aonung ya südakjangma. Kibuba, ne kidang aita mener, nüchi mungi maotsü. Nüchi tanelai parnok amangba bushia semdanga moajang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem dang, Tanela Temeshi onok nem Khrista ya agütsüba, iba nüchi asoshi tenüngsang agüja. Yisu tenüng nung takokba lira tenüngsang agüja sarasademer. Item ajunga Kibuba, ne mulungba madang sang. Amen. Tsüngremi moajang, ano maneni sentong shia aotsü. Temenenpur, tepezük tia nung alirtem ajak asoshi, Yisu asoba ajanga, pa alimai aruba ajanga, nüji bener arutsüogo. Anungji, pai bener aruba osang tajung nungji amendaker, asenoki nükjidong tasen nungji ajemeter, asen taküm jaja yonga aotsü, Yisu tanaben arutsü nükla asenoki pa amangdi ta, asen pastor ajanga, asen ayongzükogo, kanga dang pelar, ano ne wadang Tsüngremi talidang moajangma. O Kibuba dang ken tasen ka tenlokjang, alima ajaki Kibuba dang tenang, Kibuba dang tenang, pa nüng moajang, anogoshia pa tekümtet indang shiang. Ken tenba ya, asenok tekülem nung kanga dang tongtibang shilem ka lir. Ken tenba ajanga nisung aika temulungjang nung kongshir aser Tsüngrem den tesendaktep tajung yutetba asenoki meteta lir. Taonunga iba sentong nung asenok ken tenba aika inokja lir, yangi sentong pezü Christmas ken ten mapang ta aser inokja lir. Ken tenertem yamai PWD in charge Mrs. Ayangla aser Mr. Tiameren Jamir, Landmark nungi Mr. A. Temjen Pongen aser Mr. Tulamenla, Residency nungi tanir Mrs. Talilola aser Mr. Sendiwabang Imsong, Supply nungi tanir Mrs. Akümlemla aser Mr. Chubadushi, Tangken aser Riverbelt nungi tanir Mr. Chubadushi Imsong aser Mrs. T. Amenla Longchar ta item telok jagi ken ajanga Tsüngrem osang asenok dangi bener arutsü. Tang mapang item ken tener telok pungu ka ken ka ken ta arua iba sabang agitsü mapang lapoktsür. Tsüngrem ken tenang, sentsü wangshi nung pa nem olo tajang, tanü asen den pa chir süa lir. Ni pa tentet pela nung teti alitsü, pai ni alitsü, ajak nung, ajak nung, teti alitsü. Kibuba, tamaren yimti nung, tepela ken tenang. Telok ajaki kanga dang shilem tajunga kiogo. Tulutiba nung, tematiba nung, asenoki Tsüngrem tenüngsangogo. Amanger asen tianglur Tsüngrema kotak nungi pela asenoki pa külembaji reprang ya alitsü. Aser yangi tangashirtema yamaji ajak temoatsü nguogo. Tsüngremi shilem agirtem ajak tali moajang. Asenoki iba sentong renema ken ka tendi, ken züngdangba 445, hymn number 445. 445. Asenok ajak külemi nokdaker tendi. Tenyartem ken angashi, tenem lenten ajaklen, tepela tulu agi, osang tajung sangoktsü. Gloria, Tsüngrem tematiba. Gloria, Tsüngrem tematiba. Bethlehem yimi arung, kine Yisu ajiang, arungba dang külemang, tasen chuba süa lir. Gloria, Tsüngrem tematiba. Gloria, Tsüngrem tematiba. Tsükmejak taksüka nung, kine Yisu chingua, tepela tulu agi, tenyartemi pa külem. Gloria, Tsüngrem tematiba. Gloria, Tsüngrem tematiba. Telok ajak mendi. Iba sentong tatem küma telok ajaki sarasademdi, sarasadem nung bilemtettsüba onük ka yamai, taonung Tsüngrem o agi aser kenden balala ajanga asenok temulungjang nung jembiogo, iba tejembibaji asenok mulungjang nung teti rezünga yujang ta Tsüngrem dang shidi, aser taruba küm benjongmungji asenoki penzüa jajadang, Tsüngremi asenok arishi agüja len aniang ta iba onük anaji amshia dang telok ajaki sarasademdi, iba sarasadem tembangtsü asoshi Reverend I. Wati dang asüngdang adar. Telok ajaki sarasademdi. O Kibuba Yisu, asenok balala ajak tajungtiba nung temang arutsüba nung asangar. O Tsüngrem, onok sensa. Tsüngrem ne taochi agi onok maneni nung. Aser ano Kibuba Yisu, tanüsa kechi kenu balala ajanga onok den jembiogo, iba otemji Tsüngrem nai onok mulungjang nung yongdakjang. Aser ano Kibuba Yisu taruba benjong nungji, onoki arishia lia litettsü, mungtettsü, O Kibuba na tanaker sang ni, ne ken nung bentang agija, tashi meshia, sarasadem. Temoatsüba Tsüngrem, iba sentong asoshi ne dang sarasadema ataogo. 2024 Christmas sentong ajunga nung na onok den tener, na onok moatsüba asoshi ne tenüng asanger. Sentong nung shinokisa shilem tajungtiba agi sarasadema aruagi shilem tajung agiogo. Tsüngrem parnok ajanga onok tekülemertem temoatsü ngudaktsüba asoshi ne tenüng asanger. Nai ano maneni parnok taküm temaba jenjang nung ajungketang amshiang. Tarutsü nunga ne yimli asoshi, nai ano Kibuba temaba nung ajungketang nüburtem aika asoshi temoatsüba taküm südakjang ta sarasademer. Iba Christmas onok asoshi na nungi temoatsü aika dang nguogo, onok omen Khrista nüchinükmen. Kibuba ne dak nüchiakaba taküm onok sütettsü. Ne dak amendakba taküm onok sütettsü. Koba tangatetba agütsüogo. Kibuba ne dak amendaker külen nai agütsüba nüchiakaba taküm nung onok sütettsü. Oba nai taochi agüjang. Tsüngrem, iba onük aser Kibuba iba nü tulu ajanga onok mulungjang shia nung nai jembiba ama taküm nung inyaka aotettsü nai yariang. Taonung yangi Kibuba 2024 Christmas sentong temanger. Taruba küma nai onok ajunga anema arishia toktsür külen, iba Christmas sentong nung shilem tajung agitettsü nai moajang. Nenem tenüngsang agüja, iba tekülem ki onok toktsür sensa lidi, sensa liaka na Tebu temeim, techir taochi, aser Tanela Temeshi tatema tang aser teti onok ajak madak lia moajang ta sarasademer, Oba nem mulungsang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi o